Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kita ketemu lagi di channel YouTube Ideal Mesra. Hari ini kita akan membagikan resep obat batuk. Resep utamanya dari daun sirih. Apakah itu batuk karena alergi debu, alergi hujan, alergi asap rokok, virus-virus yang lainnya. Jadi obat intinya adalah daun sirih. Kita pilih daun sirih ya, kita tanam aja sedikit nih. Sudah menjalar-jalar, udah banyak jadinya, menjalar sampai ini, sampai penuh dinding-dinding gitu kan. Ini menjalar-jalar juga sampai ke sini nih daun sirihnya. Tuh kita pilih yang sehat nih, seperti ini nih. Nah, lihat di baliknya juga nih, pilih walaupun tua nggak apa-apa, yang penting dia sehat ya. Tuh baliknya juga bersih. Lalu kita petik, ambil 17 helai daun sirih ini, kemudian ditambah resep yang kedua yaitu lemon. Nah ini ya, kita tanam-tanam aja lemon ya. Kita petik lemon yang masak satu buah ya, lalu kita iris. Ini daun sirih kita cuci bersih-bersih. Ini ada nih, sudah kita ambil tadi yang sudah bersih-bersih 17 helai ya. Nah nih seperti ini. Lalu lemon tea-nya kita iris tipis-tipis. Nah lalu bahan yang ketiganya ini sudah saya ambil nih, tadi lemon tea yang sudah diiris tuh. Nah ini ada jahe satu buah dikeprek ya, tadinya dibakar malahan supaya wanginya lebih aromanya gitu ya. Nah kita masukkan ke dalam teko dengan air 4 gelas. Jadi rumusnya 4 berbanding, jadi dari 4 itu menjadi satu gelas. Nah nanti ini direbus ya, dimasukin semua ke dalam teko ini yang sudah dicuci bersih nih. Lalu ini juga ya daun-daun sirih yang 17 helai ini, lalu dimasukin ke dalam teko dengan dengan jahenya yang sudah dikeprek, kemudian juga ditambah dengan irisan-irisan jeruk nipis, ditambah airnya 4 gelas ya. Jadi dari 4 gelas air akan atau 4 botol ini ya, dari 4 botol air nih, 4 ini akan mendapatkan hasil. Kita tunggu sampai mendidih sampai tinggal 1 botol, atau dari 4 gelas kita tunggu 1 gelas. Nah setelah nanti mendidih kita campur dengan kecap, terserah kecapnya mereknya apa. Ini yang penting jadi mungkin yang pentingnya kecapnya kecap manis gitu, jangan kecap asin. Kalau asin nggak bagus apa ya, naik tekanan darahnya. Kalau yang ada tekanan darah, ini hasilnya seperti OBH, obat batuk hitam. Ini resep dari seorang dokter spesialis dulunya. Katanya mau nggak sembuh tambah kambuh. Alhamdulillah sudah kita cobakan. Semoga guys yang sakit batuk atau pilek gitu ya, insya Allah sehat, sembuh dan tidak kambuh-kambuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.